beau matin de juillet, le réveil a sonné dès le lever du soleil. Et j'ai dit à mon Julot, faut te secouer, c'est aujourd'hui qu'il passe. On arrive sur le boulevard sans retard pour voir défiler le roi de Zanzibar. Mais sur le champ, on est refoulé par les agents. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour voir le défilé. On n'est pas là pour se faire envoyer, on est là pour voir le défilé. si tout le monde était resté chez soi, c'est près du tort à la République. Laissez-nous donc qu'on le regarde. Sinon plus tard quand la reine reviendra, ma parole ne reviendra pas. Le jour de la fête à Julot, mon poteau, je l'ai embarqué dans un petit bistrot où l'on boit du Beaujolais vrai de vrai, un nectar de première. On est sorti très à l'aise et voilà que j'ai eu l'idée de le ramener chez moi. Mais j'ai compris devant le rouleau à pâtisserie, alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est là pour la fête à mon pote. On n'est pas là pour se faire assommer, on est là pour faire une petite pelote. si tout le monde restait toujours tout seul, ce serait d'une tristesse pas croyable. Ouvre ta porte et sors des verres. Ne t'obstine pas ou sinon le prochain coup de ma parole, je rentre plus du tout. Je la connais si fort ce jour-là qu'on a trépassé le soir même, et voilà qu'on se retrouve au paradis vers minuit devant Monsieur Saint-Pierre. Il y avait quelques élus qui rentraient, mais dès lors que l'on s'approche du guichet, on est refoulé et Saint-Pierre se met à râler. Alors on a dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu essayer. On n'est pas là pour se faire envoyer, on est mort, il est temps qu'on rigole. si vous flanquez les ivrognes à la porte, il ne va pas vous rester beaucoup de monde. Portez-vous bien, nous on se barre. Et puis on est descendu chez Satan, et là-bas c'était épatant. Ce qui prouve qu'en protestant, lorsqu'il est encore temps, on peut finir par obtenir des ménagements. Sur la plage abandonnée, coquillages et crustacés,